wabarakatuh. Saya Olimpia Rahayu dari tingkat 2A. Di sini saya akan menampilkan role play tentang latihan preoperatif, yaitu batuk efektif dan latihan room. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Boleh masuk, Bu? Apa kabar, Bu? Baik. Ya, perkenalkan ya, Bu. Saya perawat Olimpia Rahayu yang sedang bertugas pada siang hari ini. Boleh saya lihat gelang identitasnya, Bu? Ya, namanya siapa, Bu? Yusmita, Tanggal lahirnya, Bu? 13 Agustus 2000. Oh iya, sama ya, Bu. Di sini saya akan mengajarkan Ibu latihan preoperatif. Dan yang pertama itu kita latihan batuk efektif ya, Bu. Dan yang kedua, Ibu latihan rom pasif. Apakah Ibu setuju? Ya, sus. Ya, baiklah. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan menjaga privasi Ibu dulu ya. Ibu, bagaimana Bu keadaannya hari ini? Baik. Alhamdulillah ya, Bu. Ibu sudah berapa anaknya, Bu? Baru 1. Oh, masih muda ya, Ibu. Iya. Ya, selanjutnya saya akan memposisikan Ibu ke posisi duduk. Sebelumnya, apakah Ibu bisa duduk? Bisa. Ya. Ya, sekarang Ibu sudah di posisi duduk atau folder ya, Bu. Selanjutnya saya akan memasukkan handuk pada Ibu. Maaf ya, Bu. Sekarang saya akan memasang perlak ya, Bu. Iya. Tolong Bu, tangannya angkat, Bu. Ibu, sebelum Ibu melakukan batuk efektif, sebelumnya Ibu meminum air hangat terlebih dahulu ya. Ya, selanjutnya Ibu angkat tangan kanannya dan letakkan di bahu sebelah kiri. Lalu tangan kirinya diletakkan sebelah kanan ya, Bu, di abdomen. Ya. Selanjutnya saya akan mencontohkan tarik nafas terlebih dahulu ya, Bu. Nanti Ibu ikutin ya. Tarik nafas dari hidung. 1, 2, 3. Terus keluarkan dari mulut ya, Bu. Ya, Ibu boleh ikutin ya. Tarik nafas. Keluarkan dari mulut. Ini lakukan 3 kali ya, Bu. Tarik nafas lagi. Keluarkan lagi dari mulut. Tarik nafas lagi. Keluarkan dari mulut. Ya. Sekarang apakah Ibu merasa perut Ibu mengembang? Ya, selanjutnya Bu, kita langsung saja ke latihan batuk efektifnya ya, Bu. Sebelumnya saya akan mencontohkan terlebih dahulu, nanti bisa Ibu ikuti. Tarik nafas. Hembuskan. Nah, yang ketiga ini Ibu bisa hembuskan langsung batuk ya, Bu. Ya, sekarang Ibu bisa mengikuti apa yang saya contohkan tadi ya, Bu. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Ya, ini langsung batuk ya, Bu. Tarik nafas. Ya, batukkan, Bu. Baiklah, Bu, kita sudah melakukannya. Sebelumnya saya akan mengambil ini handuk Ibu terlebih dahulu ya, Bu. Maaf ya, Bu. Maaf ya, Bu. Selesai melakukan latihan batuk efektif. Selanjutnya kita akan latihan room pasif atau pergerakan sendi yang bertujuan untuk memperbaiki dan mempertahankan posisi sendi Ibu.
atas tempat luka operasi ibu agar menahan tempat lokasi lukanya ya Bu. Selanjutnya ibu harus bisa mempertahankan kaki kiri ibu untuk tetap lurus dan kaki kanan ibu bisa menekuk menyilang di atas kaki kiri ibu. Seperti ini ya Bu. Ya, ini kita luruskan kembali ya Bu. Selanjutnya ibu bisa memegang pembatas sebelah kiri ibu dengan menggunakan tangan kanan ibu. Lalu ibu bisa memiringkan tubuh ibu ke sebelah kiri nantinya. Mari Bu, saya bantu. Ya, seperti ini ya Bu. Mari Bu, kita kembali ke seperti semula. Baiklah Bu, tindakan mengganti posisi bisa ibu ulangi selama 2 jam sekali jika ada orang yang menjaga ibu ya Bu. Ya, selanjutnya kita akan latihan pergerakan kaki ya Bu. Yang pertama itu ibu bisa memutar pergelangan kaki ibu membentuk melingkar searah jarum jam. Seperti ini ya Bu. Ini bisa ibu lakukan sebanyak 5 kali ya Bu. Begitu juga untuk yang kiri searah jarum jam ya Bu. Gerakan kedua, ibu bisa mengangkat kaki ibu seperti ini ya Bu. Seperti ini, lalu ibu turunkan secara perlahan. Ini bisa dilakukan secara bergantian ya Bu. Coba ibu contohkan Bu. Ya, yang sebelahnya ya Bu. Ya, gerakan ini bisa ibu lakukan sebanyak 5 kali ya Bu. Selanjutnya gerakan ketiga, kaki ibu ditekuk dan lalu nanti diluruskan ya Bu. Seperti ini Bu. Kaki ibu ditekuk seperti ini, lalu luruskan kembali secara perlahan ya Bu. Ya, coba lakukan Bu gerakannya Bu. Luruskan. Yang satunya Bu. Ya, ditekuk lalu luruskan. Ya, gerakan ini bisa ibu lakukan sebanyak 5 kali ya Bu. Selanjutnya gerakan keempat, ibu bisa menegak luruskan kaki ibu. Mari Bu, saya bantu ya contohkan. Ya, seperti ini ya Bu. Turunkan. Coba Bu gerakan Bu. Turunkan. Ya, gerakan ini dilakukan secara bergantian ya Bu. Dan gerakan ini bisa dilakukan sebanyak 5 kali. Baiklah Bu, kita sudah selesai melakukan latihan drum. Ibu bisa melakukan latihan seperti tadi setiap 2 jam sekali dan harus ada orang yang mengawasi ibu ya. Baiklah Bu, saya sudah melakukan tindakan latihan preoperatif kepada ibu. Apakah sekarang ibu lebih merasa nyaman? Yes, Sus. Ya, baiklah, apabila ibu perlu bantuan, ibu bisa menyuruh keluarga ibu untuk memanggil perawat yang sedang bertugas ya Bu. Baiklah Bu, saya permisi keluar dulu ya Bu. Semoga lekas sembuh. Iya. Sekian roleplay dari saya. Apabila ada kesalahan atau kekurangan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.